Sewaru kerek laji ukyungba, Yakthung Suangba, Yaphedangma, Samba, Yeba, Yema, Baidang, Murabang, tutugen tumyang hangse, sisagen mensin sase, naligen thangmen sase. Ingga namtha sukim sa gewan singba Koron Lingden Lambang asewaru. Hokke rike. Ain adang base lumo kon YouTube channel hemu murum tarema ba ma Yakthung Suangbare mendongdongba te kephaoba, suwa kephaoba, mendongdongba Yakthung kesepa gopmo thik lachik, yuma situmwa kon namtha sukim keyungba kon Singpheng Yukphung me batu, Singpheng ten hem ukyungba khune kunu kuming Purnima ya phago me batu. Hokke rike, aro kharak aro Yakthungbare lagi aken yambok sogu gera ba gopmo ingga aselap tunglo bataro. Sewaru yumae. Sewaru. Hana yumar geming je Purnima ya phago ba moe? Purnima ya phago ru. Purnima ya phago. Togi go ati na Taplejung gyungba ni mu hemani ge batbe yuma? Taplejung na yu, naman be Ambarpur gyungba. Ambarpur gyungba. Kopmo kebere ba akem tongbe bo kebe? Kona barang ba 40 kak tu. 40 kak tu. Hokke rike yumar go mendongdong Yakthung Suangba sep mare lagi, Yakthung Suangbare sakthim ha changwana sep mare lagi mendongdong tukhi gi jogu keba. Aro hemambe aken tongbe gegerang kotna hemambe kon yamboka gi jogu ro geba be. 20 barsa kopmo. 20 barsang kotna thakile go 20 barsar kegereng we. Khen 20 barsar kegereng we. 20 barsar kegereng. Konna Nepal laje kyungele kehu singbi ki kemhu rebi ki apa ni bi? Ape wa singba na bi ang. Ape? Ape ki usingba? Ape wa singba bazar bi ang matung jang Dhaka ma ko ni Dhaka. Dhaka ko jama matung jang ape wa singba. Ape ki usingba? Hokke goro na hemambe Taplejung goro hokke ba Yakthung Suangbare kon changwan te tha topi ha kephaoba suwa kephaoba yarik myung era hokkele? Myung e, tara masa mukte. Hamba sarik mukte. Hamo yumare kaja yo Pangsum pa ma bazar ba ma kha yo oge metung seng kheu ya siba bi ki apa. Bazar bi ang matung jang. Hekki goro ha yo Pangsum mundo go Yakthung Suangbare okke ba changwan te tha kedoba topi kephaoba suwa kephaoba yarik myung e ba bi yuma. Myung kono. Myung kono. Hokke goro ko kopmo, ko hokke riko aro topi ha, membi aro hemambe, suwa ha. Thakuk ma. Khonang aro yarik ke songku simelo? Songkung sing. Lathik lakhen dong kumel lungem bere be. Lathik. Thakuk kile ato mang hemambe 500 ra wai. 500 ra wai, kotna ba yang goro 500 wai. Acha, nang hekki goro aro Nepali mo ba ma goro girlfriend ba ma, girlfriend injai apha ba kon lachik le akhen din dong ba lakcho ge be pho ma su. Lachik pheta girlfriend sing le 15 din lakcho. 15 din lakcho ge? 15 din le goro abro kosen go imma bo, koren go yambok chung bore melo. Khong go hemambi hukile kephai sibi. Hukile. Aro go kephai sibi, som kere sibi. Aro go gen nan tu nira melo ima. 80 barsa kereng ba. 80 barsa kegere. Aro khan suwa najis thang dak, on dak maksud tu ni khon je khune. Khon mo te tin je? Kon katha ba. Khen hemambe yuma to katha ba? Kon katha ba. Kon to Nepal baru. Nepal ba. Khen go mu tu hemambe khen go sulong aphe katha ba? Kon katha ba. I ko tha ko po thang aphe ba. Po thang aphe katha ba? ए, अच्छा। Kong go hemambe, kon hemambe, Chulong go hemambe go kunam bi pa aro go changma mere ruira Yakthung bare melo? Aro mo. Aro ke changma hemba melo nen. Unsomba yuma sire je mejakku. Menjakku nang, mennandun nang. Chaubandi chuli ho, okay. Chaubandi chuli ho. Chaubandi chuli ho. Daura suwal ho. Okay. Okay, hemba menjakkun. Aro go Yakthung suang bareng kon changwan te ta aje sikina na leksing lo bikpa khera ba. Melo? Aro leksing ba suwal. Leksing. Aro yang bicara men ka suwal jakku, men suwal jakku na. Aro kon, aro hemambe phau me mugoro Yakthung suang bare kon te tha, sugwa ha, galphana gombar khephai bi, topia khephai bi, weyang khephai sibi? Topi, theta, jhola, cholo, kotang. Khengkere khephai si. Hokkerike khune aro togi go mekhim jogeng khune taple jung memetuba kho pangphe na mediruba. Khe pangphire kuming hema bina? Na pangphire. Ambarpur. Ambarpur. Khara ke goro hemambe thum go Taplejung bokhe. District Taplejung, jilla hana bokhe. Taplejung thum ba ma, Taplejung district ba ma, khena kiung ba Ambarpur melo. Ambarpur kiung ba. Khotna kopmo ba cheli masa tara khune na mekhim jogeng pe ba melo ima? Kotna khe phere ba. Nanu kotna khe phere ba. Nanu kotna phere angsang khune mendongdong Yakthung ba se masibung kera ba. Kuni ba mo sumdeng Yakthung bare mendongdong ba changwan te tha phai ba, topia phai ba, galphana phai ba, okki ba yori yori ba Yakthung suang bare okap mejogu ba kon hemambe chigo wa phayang Yakthung suang bare aro kharak sep tu siang thangyang wa. Kong go kopmo kiung bare Yakthung bare ro menang wi wi ten mo kiung ba, wi wi pangphim mo kiung ba Yakthung bare kusing mini tu. Hokkerike Purnimaya phagore okki ba Yakthung suang bare yorik hemambe sep tu thak tu siba kusing ni tu. Yumare aro hemambe the sipa mo abi kon ke thang ba aro wensu ba aro hinja bichure kon me phai ro bi, mem phai ro bi, mem phai yong Yakthung ba sep ma bung hema sipa mo abi? Aro kon chi go men nan. Melasun. Melasun. Kopmo ga hima mo, aro kopmo. 3 mahina hurung si. 3 mahina ke. Industry ko joga. Mennandun. Anang tau, yang gang 2 mahina yunga. 2 mahina. Hala mennandun. Hetong mennandun. Mennandun. Ko 3 mahina yunga kono. Hanang aro go tho kon mangsila lekhang kon go aje topia go mena go na hemambe kon suwa go me phai ro mo ko apha babai? Kon ati basi de. Tho mangsila lekhang bare. Kothok yung basi na basi. Me kothok yung basi do, sukim dok yung basi do, kunji me phai si. Kopmo heke goro yumare aro ke ur siba go akhen mo ebe kopmo? Kopmo 10 jana mai. 10 jana mai? Yanggang bar na mai. Yanggang bar mai. Khetna bare ja mhu singa me bibi. Ke ur si jang mensutun. Thakke naro yung chingmang kollo. Thian me bo. Ano okke lo ati no nen ne. Lago lago. Halo lo ne. Menu ne, menu ne no. Agong na ro nen. Ke mo mang yung chingmang sua me mang hek bo. Hek bo. Sabla latik kon. Latik, latik, latik. Kurba bu na ro sa kon. Lacha, lacha. Ano bar lo sa chuti bi si. Khaja sa. Lenja ja ser le masi bar. Na okke yang yung mang ati no. Menu ne menu. Kopmo nang sang. Nambu ba ko na miang mai. Na ma miang mai kopmo isi. Kau jua mani yang mai. Miang mai ro? Yang so yang mai. Ko ne yang mai. Ano ko na hat bang di be ko. Pompa mai. Tho kon kam thak ma bang di. Ko ne waye, ken su me waye. Nang phim la waye. Semik mang waye. Semik mang. Aron tu nang waye. Kuning waye. Ano kopmo. Udem ba. Nam sai la ba. Ni mai la lu sa. Kunching mo. Aro kunchi go, ke goro, kon hu sing mo ke thumba bo ke. Ase mere subi kunchi. Hatang mi, tabam bi nambu. Bimdanu. Komen thabu thang. Putumaya si komen na si ma toro. Lersi. Lersi kunchi. Putumaya deha jong be. Khone mekhim jong. Deha jong be la se. Aro yumare aro ko phoma gereru. Aro ko kensuk tunira. Aro ko den ba kayung mo. Chungile. Chungile ba kayung mabung. Aro langin kang bapa. Kuren papa no langin nang. Langin nang gureng papa. Ana mang ko ran sal jo, kenya mang sal jo. Koi methar. Ko sukki makki methar. Methar. Ami koni sung aje ko. Aru keni sung ami. Na bari mo na ba me koni sung. Keni sung si yakke kara aru kemi kingo nu ar samela ino. Ami keni nu aje ko. Aje ang nu ba. Aro are mayu. Aro kono ma aro aje si kap mo mang adum sera bi hokke bu ke baira. Na chu da panin phaltu ke sum da thak pangu. Hajur. Ju. Hokkirke adang masi lumo kon Namtha Sukhim keyungba kon Singpheng yukhung ba ma, Singpheng ten ba ma, kon mo ba Purnima ya phagore hokkirke Yakthung suang bare te phunga changwan te tha phoisiang Yakthung suang bare mendongdong ba. Akhunsi him mo kettu bursiba ko mo panha yarik aro akhen tongbiang ko na khune yambok choguang hiye gira ba ko mo kerek kerek khune patong wa hokkirke kon kerek Yakthung suang ba lumo kege tum age bribang inga hema be nosan sikang choka hokkirke aro ko mo yumare patu ba ko mo akhen iklaha megeng garo inga patung ba akhen sutlaha pote garo ansige ne majang lamba lepmi naksigaro ansige ne majang lamba tongdong semui naksigaro nugen. Nugen yumai.